Om dit nûmer giet it. Der sitte fragminten yn fan de ferneamde seeman Red Flag Eddy út de tweintichste iuw. Meindert Talma hat dy fragminten brûkt yn it ferske dat oer it seefeartslibben giet. Mar dat mei net samar, sa seit de soan fan de seeman. Ik heb mijn vader de belofte gegeven om heel zuinig en heel naar zijn overtuigingen en zijn bedoelingen te handelen. En hier wordt zomaar als een, een olifant door de porseleinkast doorheen gewandeld. Red Flag Eddy wie in kommunist dy't de hiele wrâld oerfearn hat. Hy hat syn ferhalen letter ynsprutsen op kassettebantsjes. De VPRO mocht dat materiaal jierren lyn mei tastemming fan Hoedemaker brûke foar in radioprogramma. Datselde materiaal hat Talma no ek brûkt, mar dan sûnder tastemming fan Hoedemaker. De sjonger sels fynt dat er neat ferkeard dien hat. De rjochten lizze by de VPRO. Dy hawwe it altyd noch stean op hun site fan de OVT. Dy hat yn 2003 as radiodokumintêre útsonden en is altyd noch te hearren. En sy hat ek as cd-box útjûn it hiele ferhaal fan syn heit. En ik ha toen belle mei de VPRO en dy joegen my toen tastimming om te brûken. Ja, hij kan aanvragen bij de VPRO wat hij wil, maar de eigendomsrechten liggen bij mij. En de VPRO heeft daar verder helemaal niets in te vertellen. En ik kan me ook niet voorstellen dat de VPRO dat zou doen. Yntusken binne der tûzen eksimplaren makke fan de cd De Zee Roept. Foar Hoedemaker is der mar ien útwei. Er zijn dingen in het leven die kun je nu een keer niet meer omdraaien, maar je kunt ze wel stopzetten. En dat eis ik dus van eh, de heer Talma, dat hij voor morgen in eh, ieder geval het nummer Windroos, want daar gaat het om op zijn cd, zolang als de stem van mijn vader daarop staat, uit de circulatie neemt. Nee, nee dat, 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 dat kin dus net. En uh, de, de rjochten lizze by de VPRO. En ik ha, ik ha hjoed noch foar de sekerheid noch, noch in kear belle mei de VPRO. En uh, dy seinen fan der is neat oan de hân. Do, do uh, sitst folledich yn dyn rjocht. As Meindert Talma de cd's mei de audiofragminten fan de seeman net foar moarn út de winkels helle hat, stapt Hoedemaker nei de rjochter.